Koj tuaj dab tsi no no? Es ib tug khiav qhov no nrau yog leej twg lawm? Kuv tuaj ntawd tuaj ces pom ib tug khiav qhov no nrog koj nyob kiag no khiav no sab nraud lawm. Koj tus txiv ua cas nws ho khiav mus dab tsi no? Es neb tuaj dab tsi no no? Lam tuaj ua cas ho tuaj nyob tej no mas? Es neb tuaj qhov twg tuaj nyob no no? Es twb yog koj tus txiv cas nws khiav mas? Koj tsis qhia zoo es kuv coj mus rau lawv, kuv mus qhia lawv ntag lauj. Tus ntawd puas yog koj tus hluas nraug? Koj tus txiv cas khiav mus dab tsi mas? Nej saib, tus poj niam no, tus no yog lawv ib tug poj niam lawm. Coj hluas nraug tuaj pw rau ntawm tej no li no lawm, nej tsoom saib sawv daws lawm, nej cov poj niam thiab cov txiv neej lawm. Tus Hmoob no khiav kab no nraud na, nws dag nws tias nws yog tus txiv no na, nqeeb qaug hlais qhov no pog sab pog tog nraud lawm. Qhov no nraud lawm. Koj qhia kom zoo zoo sob. Yog li cas? Koj yog leej twg tiag mas? Kuv twb paub koj sav, qhib koj ntsej muag sob. Koj tsis kam qhia qhov ncaj ces kuv coj mus, kuv thaij no ces kuv nqa mus qhia lawv ntag ho. Thov koj txhob qhia, tus ntawd yog kuv tus hluas nraug xwb. Es koj puas tau muaj txiv? Muaj lawm, koj tus txiv mus dab tsi lawm? Mus ua luam ces coj hluas nraug tuaj no puas yog? Nej saib seb na, ib tsoom saib sawv daws na. Koj tus Hmoob nyob qhov twg tuaj no? Nyob pem xeev nyob zos dab tsi? Es ua cas nws ho tuaj paub koj mas? Koj tsis hu xov tooj rau nws nws yuav paub os. Neb yeej sib tham ntev puas yog? Koj tus txiv mus ua luam rau qhov twg los yog koj tus txiv mus rau qhov twg koj ho coj Hmoob tuaj tham no, tuaj ua no? Nej saib na, tus poj niam no nws muaj txiv lawm no tab sis mas nws tseem coj ib tug hluas nraug tuaj nkawd tuaj pw lub chaw no, tsis paub tias nkawd tuaj pw ntev lus lawm. Hnub no kuv tuaj mus nim no saib nplej lawm, hnub no kuv tuaj mus saib kuv thaj nplej no ces, thaj no yog kuv thaj nplej lawm. Nej ntsia lawm. No ces ob tug no tuaj nram ntug teb no ces tuaj nkaum ntawm kuv thaj ntug teb nplej no lawm, ces nkaum ntawm tsob me nyuam ntoo no lawm. Npaj no kuv tuaj pom na, tab sis mas yog kuv tsis hais ces nim no kuv tsis nug ces tej zaum nim no lwm hnub lawv yuav nrhiav nim nrov txim rau kuv thiab na. Es yog ua li cas no koj sim qhia tseeb sob. Nim no tus Hmoob no koj puas paub nws npe mas? Koj tsis paub nws npe cas nws ho paub tuaj nrhiav laib koj? Nws tus npawb xov tooj ua li cas no? Nej saib, ib tsoom saib sawv daws na, txawv tiag tiag li lawm. No yog nyob sab teb chaws Nplog na, qhia nej paub li ntawd na. Nim no tam sim no nyob peb sab teb chaws Nplog no ces cov poj niam, peb cov poj niam Hmoob nyob sab teb chaws Nplog ua li no li thiab na. Tseem haib tshaj cov nyob sab Amelikas teb thiab lauj. Ces yog coj hluas nraug tuaj, yus twb muaj txiv los tseem coj hluas nraug tuaj nyob tej no, nkaum tej ntug hav fab no mas chaw rau tas li no. Neb tuaj nyob no tau hauv ntev no? Nyob ib hnub no puas yog? Teb chaws no twb do tas no twb zoo nkaus twb nyob tau ntev hnub no ne puas yog? Qhia kom tseeb na. Es koj tus Hmoob no tuaj tham koj pes tsawg zaus, coj koj tuaj pes tsawg zaus li no mas? Tuaj ob zaug zaum no puas yog? Es koj ua no koj tsis ntshai koj tus txiv paub koj tus txiv cem koj los? Es yog kuv coj mus qhia lawv ne koj hais li cas no? Koj puas nrhiav txim rau kuv thiab? Koj tsis txaus siab thiab no los? Yog li no mas tam sim no koj sim yog koj rho kuv pom koj ntsej muag saib. Xav pom na. Es koj lub npe hu li cas? Koj tus txiv neb twb muaj tsawg tus me nyuam lawm? Tseem hluas xwb puas yog? Es yus xav li cas yus ho twb muaj txiv lawm yus ho coj Hmoob tuaj no yus tus txiv tsis los nrog yus pw los ua cas? Es tus Hmoob no yeej yog koj cov qub Hmoob puag thaum ub los yog koj nyuam qhuav paub no xwb mas? Es yog tus twg qhia kom koj ua li no no los yus xav tau yus ua yus xwb? Es koj tus txiv twb mus tau pes tsawg hnub pes tsawg hli no mas ho tsis paub, es koj ho coj Hmoob tuaj ua li no? Mus tau ib hlis no lawm. Es koj tus txiv mus ua luam dab tsi no? Yuav nyuj yuav twm xwb. Es koj xav tias koj ua no lawm koj puas yuav koj tus txiv mas? Yuav thiab. Npaj no kuv tuaj pom koj, koj hais li cas rau kuv no? Tsis tau na. Tam sim no na, nim no koj tsis ntshai tsam mus raug txim los, los koj sim piav saib yog ua cas? Tam sim no kuv twb tuaj pom ne, yog ua cas no koj hais cas rau kuv no? Yog li ntawd mas tsis tau lauj. Mas neb tuaj ua li no rau ntawm kuv thaj nplej no na, kuv thaj teb no ces lwm hnub ces nim no lawv paub ces lawv yuav liam txim rau kuv thiab os. Mas tam sim no mas seb koj yuav hais cas tam sim no na. Tsis tau lawm, yuav ua li no na. Yog txhob mus qhia lawv no koj yuav hais cas rau kuv no kuv thiaj tsis mus qhia no. Ib tsoom saib ib tsoom mloog na, nej saib na, peb cov poj niam Hmoob nyob sab teb chaws Nplog no na, yog nyob li sab teb chaws Kaub Nab Vam Meej ces lawv yuav mus rau hauv tej tsev zoo zoo na, ho nyob peb sab teb chaws txom txom nyem no ces lawv tham hluas cov ua nkauj ua nraug ces lawv mus puag tom hav fab li no xwb na. Ib tsoom saib na, tej no hav nqeeb, hav fab hav zoov li no na. Koj saib lawv tuaj ua nkauj ua nraug tej no txawm twb muaj txiv lawm los nim no txoj cai nyob sab Amelikas los ze zuj zus lawm ces ua li no li na. Ces yog thaum ua li no lawm ces nim no lawv nim no uas yuav nrauj lawv tus txiv tsis yuav los lawv yeej tsis yuav li thiab na. Puas yog? Yog hais tias koj tus txiv tsis yuav koj, koj tsis yuav li thiab los? Es koj tus Hmoob no nws ua li nrog koj nws puas yuav koj mas? Koj tus Hmoob no muaj poj niam tau nws hais koj li cas? Ua li ntawd thiab. Nws yeej muaj poj niam thiab no puas yog? Es puas yog koj cov qub los nrog thaum ub mas? Nej ib tsoom saib na, nej ib tsoom phooj ywg nyob saum huab cua no na, hnub no kuv tuaj pom tus poj niam Hmoob no na, nws twb muaj txiv los tab sis nws tseem coj hluas nraug tuaj pw ntawm tej hav fab hav nqeeb li no na. Hnub no kuv tuaj saib kuv thaj nplej no ces kuv tuaj pom na, kuv muab thaij li no rau nej saib, tso rau saum huab cua na. Nim no koj seb, cov no ces yog cov poj niam. Qhov no kuv txawm hais me ntsis lus los koj txhob xav li cas na, rau qhov koj yeej tau ua no na. Qhov no na, cov poj niam mus tham tham, mloog mloog nim no peb teb chaws kaub nab lawm ces mus mloog mloog luag tham tham ub tham no na. Tham tham kev los tham tham ntuj nrag lus ces tam sim no ces yog nim no tseem yog nyob txawv teb chaws thiab mas haj yam haib tshaj lawm. Peb cov poj niam Hmoob ib txhia xwb os, tsis yog tag nrho na. Nej saib ib tsoom saib na, no yog kuv thaj nplej lawm. Kuv thaj nplej ces kuv hnub no kuv tuaj mus luaj ntug teb thiab no ces kuv tuaj pom ntawm no lawm ces nim no tus hluas Hmoob no nws ntshai ces nws khiav lawm na, ces tshuav tus poj niam zaum qhov no na, ces nws khiav tsis yeej ces zaum no kuv pom lawm ces yuav xiam lav na. Nim no koj, tsam no koj hais cas no, koj yuav hais tias koj ua rov qab mus pem nej zos los koj yuav mus los qhov twg no, tsam no ntuj yuav tsaus no na? Es koj tsis ntshai tsam ib chim koj tuaj ua li no ces luag cov laus pom ces luag hais tsis zoo rau yus no los? Koj tseem hais li ntawd thiab, kuv tus, peb tuaj pom no peb tseem ua ib yam li koj hais, koj nyiam li cas ua thiab ces peb ces txim haj yam loj na. Ib tsoom saib na, koj seb tus poj niam nws hais li ntawd no mas, cov yug txaus ntshai. Ib tsoom saib sawv daws na, xab mais nim no ces yog hais tias koj tsis nyob rawv nrog nws nyob ces tsam no ces luag yus mus yus ces luag khiav mus tham luag Hmoob li no na, luag mus nrhiav luag hluas nraug no na, ib tsoom phooj ywg na, ib tsoom saib na, peb cov txiv neej sawv daws na. Muab hais tiag tiag mas tsis yog tim cov poj niam thiab os, tim peb cov txiv neej thiab na cov yawg na, nej saib seb na, qhov no na yog tab txawm yog yus mus pom ib tug poj niam zoo yog ok yus los yus yeej coj tuaj li no thiab tiag, tab sis mas hnub no na kuv txawm muab tso rau nej saib sawv daws saib li no los peb tsuas saib nyob hauv huab cua hauv no pom li no xwb na. Tab sis hnub no kuv yuav tsis muab nws coj mus tham thiab rau ub rau no, tab sis mas yeej tsis paub tias ua nws nyob lub zos twg nyob qhov twg li na. Nws tsuas hais tias nws tus hluas nraug ntawd nyob pem xeev, hais ntawd kuj tsis paub npe tsis paub npau xov tooj tag nrho 110 tsav li na. Muab thaij rau nej saib li no ib me ntsis no, tag kis yog hais tias ho muaj xov xwm li cas ntxiv kuv mam thaij rau nej saib ntxiv na. Nej ib tsoom saib sawv daws nyob saum huab cua, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws thaum pom kuv zaj txoj xov xwm no li no, teeb meem no li no lawm nyias yuav tsum ceev faj nyias tus kheej na. Saib li peb saib li no xwb, yog hais tias soj qab mus muaj li cas mam li thaij tham pub rau nej mloog ntxiv na.